Os newn ni rhywbeth nawr, mae yna obeth fydd yna rhywfaint o dymor y sioe ar ôl, ac i ni'n meddwl am y sioe fawr wrth gwrs. Fe fydd y sioe amaethyddol yn cael ei chynnal yma ym Mhontargothi yn ôl yr arfer a'r benwythnos ola mis Mai. Ond fydd na ddim ceffylau yma eleni yn sgil Pryder a gallai Ffliw ceffylau ledu ymhellach yma yng Ngorllewin Cymru. Mae lot o drafod wedi bod ers wythnosau bellach, ond nos Wener diwetha wnaethon ni benderfynu dynnu'r plug ar yr adran geffylau am eleni oherwydd oedd ddim lot o bobl yn entro oherwydd y Ffliw a hefyd oedd e'n ymledu'n go gloi yn yr ardal. Wnaethon ni gael lot o negeseuon ar ôl canslo yn diolch i ni am wneud, a mi'n credu bod nhw'n dangos bod yna lot o bryder yn ymhlith pobl sy'n cadw ceffylau. Cyngor yw peidio teithio, os nag os rhaid. Chi ddim eisiau'ch ceffyl chi gael y Ffliw, chi ddim eisiau'ch ceffyl chi gael strangles, a mae yna un ffurf arall hefyd sy'n mwy niwrolegol. A peth yw mae'n mynd i effeithio y digwyddiadau, tymor y sioe. Does na ddim pob ceffyl wedi cael y pigiad. Yn enwedig y rhai mewn llaw falle, dyw'r angen ddim cymed achos chi'n marchogaeth nhw. Ond mae'r ceffylau gyd yn cario yr haint. Ond mae'r rhai sy'n cael y pigiad ddim yn datblygu'r symptomau mor wael.